Ma, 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 se è femmina, no, no, non si discute. Hai chiamato Eleonora. Guardate, se mi volete sfottere, questo non è proprio momento. Ma, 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 ma allora, ma di No, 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 signore, né la Russia né l'America mi hanno informato di questo grande segreto che mi dovete dire. Qua ci sta il padre e il figlio della vostra figlia. Giusto, giusto tutto quanto. Ma, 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 no, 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 non sapete buono. Il padre sta di fronte a voi qua sulla tenda. Ma che stai dicendo? Sto piezza di carogna. Erano, erano, esce a capo. Io non vado a scapiva. Erano, erano, ma caccia viva. Ma, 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 io sono per cercare i carmellini. Ah, ma, io mi ho dato un pelo. Ma che state dicendo? Che siete, ma che state dicendo? Erano, Carmelì, Carmelì, esce a capo. No, Carmelina, scappa! Yamma, chi m'ha dato? No, no, Carmelì, Carmelì, cazzo. Diciamo, diciamo, che tu sei mio padre creatura. Armi! Ma tu non me va! Oh, chi è me vanno dove? Armi! Mi avete ucciso! Che scuola, che scuola! Era mattina faccio il tuo paese, stara mattina, che non tengo più coraggio a guardare in faccia nessuno. Iatavenne per cortesi signori, iatavenne, iatavenne, ma scanzoni, forza, iatavenne! Mi sciolgo io che sono in mano, forza, iatavenne! Non avete nessuno in mente, iatavenne, iatavenne. Asca, e va, non può fare. Sono cose che poi capito al tempo d'oggi. Sai che è? Ah, c'è un fratello. Ma ne capisco. Non lo so. Ma non so. Pasqua. Al Filiberto. Dammi un bacio. Filippo, come era una mazzata? Uccidimi, Filiberto, uccidimi. Ma perché è successo qualche cosa? Qualche cosa? Carmelina è morta! Oh mamma mia! È morta Carmelina! Sì signore! Mamma mia! Carmelina mia! È morta! Ci chiama un amoroso, perché sei Carmelo, Carmelo! Ho finito Carmelina! È morta! È morta, Filippo, è morta e si è preparata pure da si è preparata. E me ho voluto sapere perché se ne va Carmelina. Perché io gigli e papà sono non sa perché io vado lo fianco. Non passa. Non lo sento. Cortesia, sta zitta, sta zitta. Perdonatemi pure voi, ma io oggi scusa. Ah, a lui! Io sono occupato lo fianco. No, no, ma quello qui è successo qualche cosa. Cortesia da bene, da bene, signora, ma cortesia da bene. Lasciatemi solo come se stessa mi hanno muerto. Ma ma io mi chiamo Valentina. Ma mi da che la cavo tu, mi da bascia, mi da sotto No, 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 Parro, parro, ma va a un film sporco con Marlon Brando. Ah no, ieri non mi faccio comandare nessuno. Vabbè. Eccoci una bianca nera. E si risponde così a tu così. Voi permettete che prendo la parola? Ma Forza, voi avete sentito Don Pasquale che ha detto prima, vuole rimanere solo, andatevi! Ma dica però, va, così no, spacca un sacco! Ho detto che rompe! A voi la faccia e a me un'altra cosa. È meglio che me ne vado per le terre. Sì, sì, è meglio, dica veniamo. Tu ti devi prendere un elicottero. Vabbè. Venga. Si è sciolto il corteo. Pasca. Poi ci sta sempre una amica più stretta che ti accompagna fino a sotto Camposanto. Pasca. O meglio no. Sapessimo che benissimo per aiutare. Ma come ne va? Me ne torno a Napoli. Mamma mia, come ce ne dispiace. Però, se proprio avete bisogno che resto, ecco, disponete pure di questo scapolone. Capitemi? Lascia capire. Filiberto se lo sposò con No, Filippo, no. E questa è una cosa che non possiamo accettare, Filippo. No, no, non si può accettare. Mannaggia mica, non mi voglio mai mai parte via! Eh? Mustafa! Dati buttare dal cielo!